Szybkie też będziemy widzieli. Jezu! A, i powinienem po kolei wybijać. To jest zatruty. Co ja zrobiłem? Tu musi być grzybek. Tak, ale zatruty. Te kolce. Smacznego. Siemanko moi drodzy, witam na kolejnym nagraniu z Mario Forever. Po raz kolejny Mario Forever Roman Waltz, lecz tym razem rzucimy sobie okiem na świat 15. Motyw przewodni tego świata to gumby, ponieważ mamy bardzo dużo gumb, jeśli chodzi o świat rzymski 15. Lecz także mamy od groma zatrutych grzybów. To też będzie symptomatyczne dla tego świata i trzeba uważać na bonusowe bloki. Trzeba wiedzieć, które na pewno dadzą nam jakiś profit, a które będą nam po prostu przeszkadzać. Więc jeśli ktoś nie zna level designu tego poziomu oraz następnego, to może mieć duży problem, jeśli chodzi o potencjalnie przejście tychże etapów. I już widzimy na samym początku, że już mamy zatrute grzybki i to, tak jak powiedziałem, to będzie rzecz charakterystyczna, jeśli chodzi o świat 15. No zdecydowanie wolę grzybki czerwone lub zielone, ale nie można mieć wszystkiego. O, dużo lepiej, dużo lepiej. Ten świat jest w sumie krótki, zwłaszcza jak na standardy rzymskich światów, ponieważ ten świat zawiera tylko 3 etapy. Ale wcale to nie oznacza, że ten świat będzie prosty, momentami wręcz przeciwnie. Jezu, jak daleko strzeliła! Dobra, kolejny zatruty grzybek. Tu mamy platformy, wolę poczekać, aż pojawią się nowe. Dobra. Mamy też do czynienia z wieloma gumbami, które są szybkie, też będziemy widzieli. Jezu! Będziemy widzieli takie okręgi gumb, one będą bardzo szybkie i tu nie będzie wcale łatwy przeciwnik. Taki okrąg, który pewnie kiedyś widzieliście, złożony z kup. To teraz będziemy to widzieli w kontekście gumb. Spadło. Tak, tu trzeba sobie wybić i poczekać, aż te wszystkie zatrute grzybki spadną. Taka rzecz a propos bitruta, teraz tego nie zrobiłem, natomiast pewna zaleta bitruta jest taka, że możemy piranie pokonać nawet jak są schowane w rurze. Tak, możemy takie piranie, które są w górnych rurach, pokonać właśnie w ten sposób, nawet jak są schowane w rurze. Mamy tutaj tabliczkę, czy właściwie tabliczki, które nam mówią, że jeśli jesteśmy, przepraszam, małym Marianem, to trzeba wracać, a w przeciwnym wypadku możemy iść dalej. Po prostu chodzi o rozwalenie tych cegieł. A, i powinienem po kolei wybijać. Mój błąd. Ładna poszedł do kosza. No właśnie, tutaj potrzebna jest bardzo szybka reakcja momentami, kiedy zeskakujemy na taką część i mamy bardzo szybkiego gumbę. No takie gumby oczywiście pojawiały się na przykład już w świecie rzymskim 10. Możesz czy zobaczysz na moim kanale, uważam, że bardzo fajny gameplay z tego wyszedł. O! Dobra. To jest zatruty. No nie byłem pewien. A to jest tak. Można chyba po pikselu poznać, który grzyb jest czerwony, a który niebieski czy tam fioletowy. I mamy właśnie te okręgi gumb. O! Dobra. Udało się. No nie do końca, ale żyje. Dobra. No tu. O! Co ja zrobiłem? Tu musi być grzybek. Tak, ale zatruty. Nie było lekko w tym poziomie, absolutnie nie było lekko, tym bardziej, że zostało nam raptem 16 sekund do końca. Mówię 16 sekund, ponieważ mamy 32 jednostki czasu, a każda jednostka czasu w Mario Forever to jest dokładnie pół sekundy, a więc zostało mi tylko 16 sekund do zakończenia timera w tym etapie, ale udało się. No zręczność jest na wyraz skazana, jeśli chodzi o ten etap, a teraz mamy swego rodzaju powtórkę, na przykład ze świata M od The Mario Variable, albo ze świata hardkorowego drugiego lub trzeciego, gdzie też mieliśmy taki poziom związany z kolcami. Swoją drogą chyba w rzymskich światach, nie chyba, na pewno był już taki poziom w świecie 5. O! Dobra. I mamy tutaj licznik, który znowu nam pokazuje, kiedy kolce się opuszczą. I mamy lekko zmienioną mechanikę. Zaraz zobaczycie.
ponieważ te kolce od razu się odbijają i też mamy dźwięk zmieniony. Tak jak na przykład twomp leci na dół, też słyszymy taki dźwięk. Troszkę Mr. Przemysł zmienił to. Pewnie prawdopodobnie dlatego, żeby troszkę zdynamizować te kolce. Nie. No właśnie, trzeba uważać na to. Cały czas trzeba mieć baczenie na ewentualne zatrute grzyby. Daliśmy radę. Okej, i tu jesteśmy bezpieczni. Dobra, tu jesteśmy safe. Podobają mi się te chmurki, które mają taki efekt odwrócony. Ładnie to wygląda. Ten efekt. Dobra, nie za wysoko. Mamy checkpoint i mamy znacznie podwyższone tempo. Zarówno jeśli chodzi o kolce, ale przede wszystkim o muzykę w tym etapie. Słyszycie, że ona teraz jest dużo szybsza. O właśnie, jest ewidentna różnica jeśli chodzi o szybkość. Tutaj jesteśmy safe. Dobra, no ja już mam doświadczenie jeśli chodzi o takie etapy. Tam chyba były zatrute grzyby, ale nie jestem pewien. Aj, chyba mogłem na dół pójść. Czy tu jest grzybek? Jest grzybek, dobrze trafiłem, ale wolę jeszcze raz poczekać. Smacznego. Jezu, jaka dynamiczna muzyka! Chyba mogłem od razu, ale dobra. Kocanie tutaj było bardzo ważne. O! Udało się! Ostatni skok wykonany, poziom drugi zakończony, znowu nie było lekko, znowu gumby oraz zatrute grzyby dały znać o sobie, ale dalej żyjemy, dalej jesteśmy w całkiem dobrej sytuacji i już pora na zamek. Po 2 etapach nadszedł czas na poziom zamkowy, który posiada bardzo charakterystyczny gimmick, czyli znowu mamy taką platformę, która zachowuje się jak wąż, ale ma dookoła siebie takiego firebara, czyli trzeba nie być statycznym, trzeba reagować na to, co się dzieje. Bardzo dużo firebarów będzie w tym poziomie, nie tylko na tej platformie, która nas prowadzi, ale właśnie też na takich pojedynczych blokach. To jest dość trudny poziom. Zresztą tamte też nie były łatwe. Oczywiście. Coś takiego. Dobra, udało się. I tutaj Louis jest najlepszym power-upem, ponieważ dzięki niemu mamy dużo lepsze możliwości, jeśli chodzi o potencjalne uniki. Ani Fireflower, ani Beetroot tu się nie przydadzą. Są po prostu bezużyteczne, ponieważ jak na razie nie ma żadnych wrogów, których byśmy zestrzelili Fireflowerem czy Beetrootem. Później się pojawią tacy wrogowie, ale teraz nie ma to żadnego wskazania. Okej. I teraz popełniłem błąd. Właśnie coś mi się nie zgadzało. To było niepotrzebnie zupełnie. I mam koniec Louis. Dobra. No to był bardzo głupi hit z mojej strony, przyznaję. No i platforma zamiast iść od razu w prawo, no to jeszcze postanowiła coś takiego zrobić. O, i wcześniej powinienem taki skok zrobić. Zrobiłem to za wcześnie. I dlatego niestety oberwałem. Teraz mamy troszkę spokoju, możemy pozbierać monetki, ale dalej uważamy na tego firebara. I tu chyba będą bullet bille. Tak jest. Okej. Dobra, wolę to zbić. I teraz bardzo ciekawy moment. Mamy wręcz gigantycznego firebara i musimy dookoła niego lecieć, naciskając poszczególne przełączniki, ale jak się okazuje, to jest łatwe. Natomiast imo bardzo przyjemna część tego poziomu. Da się chyba górą przejść. Tak, da się górą. No niestety. Trzeba tu zamurować. Oczywiście przejście pomiędzy firebarami nie jest niczym skomplikowanym, ale no niestety. To jest taki jeden wyraźny błąd, jeśli chodzi o level designy w tym etapie, a drugi jest taki, że ledwo co wziąłem checkpoint.
Nie było to wcale łatwe, moim zdaniem to powinno zostać lepiej synchronizowane, ale mam Louis, mam checkpoint i mamy walkę z Bowserem, moim zdaniem jest stosunkowo prosta. Trzeba oczywiście pilnować się, żeby nie spać przepaść, ale uważam, że jest to jeden z najprostszych bossów w ogóle, jeśli chodzi o Mario Forever Roman Waltz. No Louis nam znacznie pomaga. I ostatni hit. W mojej opinii bardzo prosta walka. I teraz jakby ktoś się martwił, czy Mario nie zleci z tej platformy, otóż nie zleci z tej platformy. Końcówka etapu jest tak zaprogramowana, że Mario podąża dokładnie w takim samym tempie jak te platformy. A więc udało się, wcale to nie była przechadzka po parku, wcale to nie był bardzo łatwy poziom, wręcz przeciwnie, tutaj było naprawdę trudno i mieliśmy bardzo ciekawą animację, czyli zatruty grzybek, gigantyczny, wybity zamek pada, no i w ten sposób mamy kolejny zamek rozwalony. Ciekawy świat, krótki, bo krótki, ale na pewno stanowi wyzwanie. Mam nadzieję, że wy też się cieszyliście i mieliście frajdę z tego gameplayu, a więc świat 15 ukończony bez straty życia. Były kluczowe momenty i też takie krytyczne wręcz momenty w tym poziomie, w tym świecie, przepraszam, ale w poziomie pierwszym, drugim również. No, wydaje mi się, że etap trzeci chyba był najłatwiejszy spośród wszystkich, ale to punkt widzenia zależy od punktu siedzenia, natomiast udało się to wszystko ukończyć bez większego problemu. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, jak zawsze zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, mnie to mega motywuje do tworzenia takiego kontentu jak właśnie ten. Wielkie dzięki!